Selämneerim herkezin, saygılı seyircilär, sabaanız hayırlı olsun. Bu yıl Gagauziya deyni pek önemli. Halkımız nişannêêr anılmış adamın Dionis Tanasoglunun 100-üncü yıldönümünü. Dionis aga braktı bir büük iz istoriyamızda, kulturamızda, halkımıza. Ne oluşlar neetleniler geçirilmää avtonomiyamızda bu yıl, büün bizä annadacek üüretim genel bakannıın başın yardımcısı Anna Rusu. Sabaanız hayırlı olsun, Anna Makarovna. Zaman hayırlı olsun. Nasılsınız? İyiyim, saa olun, isteerim sölemää, saa olun, ani teklif ettiniz dä, bän dä var nasıl katılayım sizin bu gözäl sabaa programasına. Hepsi bizim siiredicilerä, saygılı üüredicilerä, sevgili üürenicilerä isteerim yollamaa sıcak selämnär bizdän. Da adıma, ani onnarın büünkü günü geçsin gözäl. Saa olasınız, Anna Makarovna. 22-nci yıl Gagauziyada çok önemli, çok, sanêrım ki, konuldu plannar, baalı bu gözäl dataylan, Dionis aga adına deyni, sanêrım ki, aydınlanacek, açıklanacek çok gözäl haberlär, çok gözäl, interesli annatmaklar olacek. Getirecez aklımıza, nasıl yaşadı bu adam, nelär bizä braktı, nelär neetlenildi, hem neetleniler, plana konulêr geçirilmää bu ayda alis. Evet, doorusunuz, isteerim sölemää, ani Gagauz Yeri Genel Üüretmäk Müdürlüü nışannêêr ki, çiçek ayında biz hepsimiz barabar kutlayacez büük milli yortumuzu, ana dili, gagauz dilinin yortusunu, hem aydınnadıcının, poetin, yazıcının, dramaturgun Dionis Nikolaeviç Tanasoglunun 100-üncü yıldönümünü. Bu üzerä görä bakannık kurdu bir büük regional programasını. Bu programaya görä biz hepsimiz barabar uşaklarlan, üürencilärlän, üüredicilärlän, uşaklarlan, angıları giderlär uşak başçalarına, hepsimiz bilä geçirecez çok meraklı olaylar. Onnarın arasına girer hem açık derslär, açık uroklar, hem açık meropriyatiyalar. Geçirecez onlayn konkurslarını, onlayn akţiyayı, geçirecez bizim tradiţional gagauz dilindä genel diktantı. Olacek bizdä çiçek ayın bitkisindä bir büük final meropriyatiyada, neredä kapanacek hepsi bu meropriyatiyalar, hepsi biz teklif edecez bizim üüredicileri, üürenicileri, angısına ayın içindä göstereceklär en gözäl olayları, en gözäl urokları, meropriyatiyaları, teklif edecez onnarı o final meropriyatiyasına, neredä verecez onnara diplom bakannıın adından. Tölä bir büük ay geçirecez, angısı adalı bölä gözäl, büük nışannı yortulara. Gerçektän bu yılın süresindä biz dä GRT hazırlêêrız çok programaları, çünkü bu adam ölä mnogogranный, ölä muzıka uurundan, aaraştırıcı uurundan, professor olarak, Çadırlı kasabasının teatrunun kurucusu gibi, ani çok, rektor Komrat devlet universitetindä çalıştı çok. Ani var çok-çok işlär, ne annatmaa bu adam için, biz dä katılêrız. İsteerim sorayım te bölä bir soruş. Onun çok-çok vardı üürencileri, studentleri. Siz onnarı tanıyêrsınız mı? Sanêrım ki, onnarlan karşılaşêrsınız, çünkü onnar ilerlederlär Dionis Tanasoglunun işlerini. Nasıl onnar katılêrlar üüredici olarak bu temayı, ani açıklamaa, hem taa çok biz dä annamaa, üürenmää bu temayı? Sanêrım, ani yanılmayacam, eer söläseydim, ani hepsi bizim üüredicilär, angısınnar büün çalışêrlar bizim Gagauziyanın okullarında, hepsi üüredicilär ne zamansaydı Dionis Tanasoglunun üürencileriydi. Hepsi bizim üüredicilär bu ayın içindä geçireceklär meropriyatiyalar kendi okullarında. Bizdä Gagauziyada 46 okul, herbir 46 okulda geçecek meropriyatiyalar, angısınnar adalı bu temaya, angısınnar açıklayaceklar Dionis Nikolaeviç Tanasoglunun yaşamasını, onun meraklı yazılmaslarını hepsini. Ama bizdä var 12 okul, angısınnar geçireceklär kendi açık meropriyatiyalarını regional uurunda. Bu açık meropriyatiyalar çekederlär çiçek ayın 13-ündän, başaracez biz onnarı çiçek ayın 18-indä. Bu dört günün içindä biz, bakannıın işleyenneri, bän dä onnarın arasında, gidecez bu okullara, çekettirecez bu işi gimnaziyada, Komrat gimnaziyasından Stepan Kuroglunun adına. Onnar hazırlêêrlar bir büük meropriyatiyalar. Açacam bekim bir sekret, söledilär, ani hazırlêêrlar o meropriyatiya sizinnän barabar. O meropriyatiya adalı Dionis Nikolaeviç Tanasoglunun yaşamasına. Sora, oradan sora gidecez Tomay küüyünä, Tomay küüyün gimnaziyasına, Beşgöz küüyün gimnaziyasında geçecek açık uroklar, açık meropriyatiyalar. Mihail Guboglunun adına teoretik liţeyindä Çadır-Lungada geçecek meropriyatiyalar. Kirsovda gimnaziyada Mihail Tanasoglunun adına çok, çok okul, angısınnar kendileri istedi. Biz onnara söledik, ani bu ayda, bu ayın içindä lääzım geçirmää meropriyatiyalar, ama siz var nasıl geçiräsiniz okulda, teklif etmäsiniz büük musaafirleri. Ama bu 12 okul, ona kendileri istedilär, çünkü isteerlär, ani hepsi bizim Gagauziyanın yaşayannarı üürensinnär, bilsinnär, ne soy meropriyatiya onnar geçirerlär, nasıl onnar çalışêrlar uşaklarlan, neyi onnar üürederlär uşakları. Çünkü biz açan gideriz bu okullara, biz herzaman gideriz fotoaparatlan da, hepsini çıkarêrız, portretleri hepsini koyêrız bizim ofiţial sayfaya, bakanın ofiţial sayfasına Feysbukta, ani herbir yaşayan, herbir isteyän var nasıl açsın da siiretsin, görsün kendi uşaklarını. Bizdä var çok ana-boba, angısınnar çok sevinerlär, açan açêrlar Feysbuku ya da bir başka sayfayı bizim. Ya da GRT kanalını. GRT kanalını, dooru. Ya da bakanın sayfasını gogagauzia.md açarak da, açan onnar bulêrlar kendi uşaklarının portretlerini, bulêrlar, ne soy onnarın uşakları gözäl uroklarda, açık derslerdä, açık meropriyatiyalarda göstererlär kendi bilgilerini, kendi becermeklerini. Sanêrım, ani ana-bobalar çok gurur duyêrlar. Onuştan biz bu meropriyatiyaları geçiräräk neetä koyêrız hem ilerletmää, desteklemää bizim ana dilimizi, gagauz dilimizi, hem dä ani bizim uşaklar gurur duysunnar lafederäk ana dilimizdä. Onnarın anaları, bobaları hodullansınnar kendi uşaklarınnan, işideräk, göreräk, ne soy onnar severlär ana tarafını, severlär kendi ana gagauz dilini. Sanêrım ki, biz, bizim halkımız, biz gerçektän var neylän gururlanmaa, çünkü bu adam hem var taa ölä adamnar, ani onnar bizä nasıl geniy gibi, çünkü onnar çok işlär koydular. O zaman, o vakıtlarda, açan gagauzça saklı-saklı insan lafedärdi da bu çok yasaktı da. Bän getirderim aklıma, Dionis aga o universitettä çalışarkan, rektor olarak, o çoyuna deerdi: siz gagauz dilini bekim bilmeersiniz, üürenmediniz taa, ama üüreneceniz, ama mutlaka sabaa hayır olsun, zaman hayır olsun, bana hep deersiniz. Bu gözäldi bir, ölä bir neet, ani sanêrım ki, şindi o lääzım tutturulansın da ölä dä ilerä dä gitsin. Bän isteerim üüneyim ölä, ani açıklayım, ani biz dä çok aaraştırmaklar yapêrız. Aarêêrız o insannarı, kim var nasıl bizä annatsın, kim çalıştı Dionis agaylan, kim nesä işlär yaptı onunnan, biz gideriz, buluşêrız o insannarlan. Onuştan isteerim söleyim, ani kimin var ii, gözäl annatmakları, bizi arasınnar, açsınnar telefonu, buyurun da gelin, büük havezlän sizi teklif edecez hem dä sizinnän yapacez programa. Hem dä isteerim söleyim, ani gerçektän belli, ani uşak başçalarında, okullarda bu işlär şansora giderlär. Bizi dä teklif ederlär. Biz şansora gittik Beşgözä, biz gittik Paurçuya, şansora okullarda yapêrlar, hazırlanêrlar. Var şansora programalarımız da. Sevineriz buna, ani küçük yaştan uşaklar üürenerlär bu şiirleri, okuyêrlar, annadêrlar. Üürenerlär küçüktän, hem bu çok iş, belli ki, ani bu olêr bakannıınızda da bu işlär ileriyä dooru da giderlär. Nasıl geçecek, isteersiniz? Saa olun. İstedim ilerletmää, ne siz söleersiniz. İstedim bän dä üünelim biz dä, bakannık, geçti yıl, taa geçti yıl biz geçirdik, çiçek ayında geçirdik regional onlayn akţiyasını, onlayn konkursunu "Ana dilim". Bu akţiyada hepsi bizim üürencilär ya da uşaklar, angısınnar giderlär uşak başçalarına, lääzım da ayırsınnar hem sevgili bir şiirini da annatsınnar o şiiri, yazsınnar onu video, yollasınnar bizä bakannıın adresinä. Biz dä sora onnarı koyêrız bizim ofiţial sayfalara saytta ya da Feysbukta. İsteerim sölemää, ani bu akţiyayı açan biz açıkladık, bizdä çok akţiya geçer, çok konkurs geçer, sanêrım, ani siz dä bunu bilersiniz, bizim siiredicilär dä bunu bilerlär, ani biz savaşêrız, ani herbir uurda, herbir temada, herbir meropriyatiyada, yortuda, ani bizim türlü olaylar geçirmää. Ama bu akţiyada hem çok uşak katıldı, bu akţiya hem çok, biz o kadar çok video o yılın kablettik, ani etiştirämedik, yoktu bizdä o kadar çok vakıt, ani hepsi o videoları koymaa o sayfalara. Bilerim, ani bir-iki gün bu gitti, bitki, bitki, ya, var başka iş tä, bradık, kimin videolarını etiştirämedik koymaa, bizä zvonit edärdilär, sölärdilär, ani küstülär bizä, koyun. Biz, çiçek ayın kaldı geerdä, ama biz hep koyardık o videoları, ani uşaklar, analar, bobalar bulsunnar kendilerini, sevinsinnär. Sanêrım, ani bu bir ii bir iş, da sanêrım, ani bu açıklêêr, ki bizim uşaklar kendi ana dilini beenerlär, kendi ana dilini severlär, severlär o ana dilindä lafetmää, severlär o disţiplinayı şkolada, gagauz dili hem literaturası, çünkü bu disţiplinada bizim üüredicilär işlämärdilär uşaklarlan, ani onnar üürensinnär şiirleri gagauz poetlerin, annatsınnar o şiirleri. Sanêrım, ani bu kadar çok üzlänä, üzlänä video biz kablettik, bölä olmayaceydı. Da o vakıt biz düşündük, ani raz uşaklar bölä severlär, lääzım bu işi ilerletmää. Hepsiciinä hazırladıydık gramota Gagauziyerinin genel müdürlüünün adından. Bu yıl da biz hep bölä bir akţiya geçirecez. Hem akţiya adalı ana dilimiz, milli yortumuza "Ana dilim", konkurs adalı Dionis Nikolaeviç Tanasoglunun yaşamasına. Akţiyada var nasıl katılsın akţiyaya bizim üürencilär birinci, 12-nci klasadan, hem dä uşaklar, angısınnar giderlär uşak başçalarına. Ama konkursta var nasıl olacek katılsınnar bizim taa büük üürencilär, dokuzuncu, 12-nci klaslardan. Hepsi uşaklar, angısınnar katılaceklar bu akţiyaya, biz onnara da bu yıl da hepsinä hazırlayacez diplom, verecez okullara da, bitkidä, mayın bitkisindä var nasıl olacek, versinnär uşaklara bu lineykalarda. Ne lääzım yapsınnar uşaklar? Bu yıl da hep ona lääzım olacek, biz hazırladık положениеleri, yolladık onnarı hem okullara, hem uşak başçalarına. Orada hepsi kuralları biz yazdık. Uşaklar lääzım olacek, kim isteyecek pay almaa bizim akţiyada "Ana dilim", lääzım olacek ayırsınnar hem sevgili şiirini, okusunnar o şiiri, yazsınnar onu video, yollasınnar bizä bakannıın adresinä. Kim uşaklar, angısınnar isteyeceklär pay almaa konkursta, ona lääzım olacek hazırlasınnar birär videorolik ya da videoprezentaţiya da, angısında lääzım olacek açıklasınnar Dionis Nikolaeviç Tanasoglunun yaşamasını, onun yaratmaları için annatsınnar, onun şiirleri için annatsınnar, onun yaşaması için annatsınnar, en önemli momentleri onun yaşamasından. Sanêrım, ani bu yıl da, inanêrım, ani bu yıl da kabledecez çok, çok videorolik. İi ki, ani diil sade bir ay, ama yılın süresindä var nasıl bu işleri açıklamaa. Bu olacek bir büük arhiv bütün Gagauziyaya. Çünkü biz, bencä sansın, biz uyandık, ani bölä büük işleri yapêrız barabar da kalacek bu adamın işleri, onnar var, ama elbetki diriltmää onnarı, diriltmää bu annatmakları, ani gerçektän o insannar, kim onnan çalıştı, işledi, onnar diridän annatsınnar, nelär yaptı Dionis aga. Sanêrım, ani açan gençlär, uşaklar annadêrlar, başka türlü işidiler. Bana kalsa. Bu da önemli, çünkü biz из поколения в поколение, ani üürederiz, vereriz. Bän te bunu da, şindi geldi aklıma, isteerim söleyim. Danışarkan uşak başçalarına ilerdän, bilmeerim, vardı mı üüredici, yoktu ölä üüredicilär, ani uşak başçalarında olsun. Şindi biz gideriz uşak başçalarına, gagauz dilindä bana müdür, başkan, direktor söleer, ani bizdä var iki üüredici gagauz dilindä. Ani bu ölä bir zenginnik gibi, çünkü ii ki gençlär üürenerlär, savaşêrlar üüretmää uşakları da. Sanêrım ki, Dionis aga, Dionis Nikolaeviç Tanasoglu pek sevinciydi bu işlerä, angılar ilerleerlär. İsteeriz buna inanmaa. İsteerim taa sorayım, bu gün ales aprelin 27-si o nasıl geçirilecek, olacek mı nesä yortulu ya da sade ani çıkışları yapacenız o gün? Çiçek ayın 27-sindä, onu isteersiniz. Olacek, bu günü biz yapacez büük мероприятие Kultura bakannıklan barabar, ispolkomlan barabar. Açıklamayacam, ne hazırlêêrız, isteeriz yapmaa bir sürpriz. Bu afta uşaklar olaceklar evdä, onnarda kanikul olacek, ama sanêrım, ani bulacez uşak, angısına isteyeceklär katılmaa bu büük regional мероприятиесинä. Olacek bir büük fleşmob bizdä burada Komratta. Gözäl. Hem dä diktant olacek, nasıl insan haberi kabledecek, nasıl var nasıl katılmaa, yazmaa diktant, çünkü diktant yazılêr, ani üzlän kişi katılêr bu önemli işä. Gagauz genel diktandı oldu bir bizdä tradiţional мероприятие. Yıl-yıldan biz o мероприятиеyi geçireriz. Yok nasıl brakalım da geçirmeyelim. Bu yıl da biz geçirecez diktandı çiçek ayın 20-sindä. Geçecek o bizdä hem onlayn, hem oflayn formasında. Biz açacez üç ţentr. Ţentrlär olaceklar bizim okullarda. Burada Komratta ţentr açılacek teoretik liţeyindä Gavril Gaydaşın adına, Çadır-Lungada o olacek teoretik liţey Mihail Guboglunun adına, Vulkaneştä dä o olacek teoretik liţey Aksentiy Dolžnenko adına. Ţentrlär başlayacek kendi çalışmasını saat 2-dä gündüz. Kim gelämeyecek o ţenträ yazmaa deyni diktandı, biz onnara deyni hazırlayacez onlayn formasını. Hep saat 2-dä bizdä, bizim ofiţial sayfamızda, hem Feysbukta, hem saytta gogagauziya.md olacek o video. Nasıl biz geçirdik geçti yıl. Hepsi var nasıl olacek açsın, kendisindä evdä oturarak var nasıl katılsın bu diktantta. Diktantta biz, diktant hep, tekst diktantın açıklayacek Dionis Nikolaeviç Tanasoglunun yaşamasını. Geçireriz bu diktantı biz barabar bilim merkezinin Mariya Maruneviç adına. Onnar hazırlayaceklar bu teksti. Sora biz ayıracez üç kişi, üçär kişi, angısınnarın işleri olacek hem ii, angısınnarı komissiya ayıracek, ani onnarın diktantı hem ii. Olacek bizdä üç grupa: grupa üürenicilär, üç enseyici, grupa studentlär, üç enseyici olacek, hem dä grupa büük insannar, onnardan da bizim komissiya ayıracek üç enseyici. Bunu da geçirecez. Öbür aftaya biz hepsini bunu açıklayacez, yollayacez polojeniyelär hem bizim okullara, hem bizdä saytta koyacez, ani herbir insan, kim isteyecek, var nasıl katılsın bu diktanta. Geçti yıl, isteerim sölemää, ani bu diktanta biz onu geçirdik salt onlayn, onlayn geçirdik onu, oflayn bizdä yoktu, yok nasıl da geçirelim. O geçti yıl bizdä katıldı 400 kişidän zeedä, 481 kişi. Bän dooru tutasaydım aklımda. Acaba ne kadar kişi bu yıl katılacek, ölä var mı düşünmeklär? Taa çok mu? Sanêrım, taa az diil, sanêrım, hep taa çok. Sanêrım, ani taa az olmayacek. Sanêrım, ani taa az olmayacek. İsteeriz, ani bizim uşaklar, bizim üürenicilär katılsın. Üürenicilär var nasıl olacek katılsınnar edinci klastan 12-nci klasa adına. Taa küçük uşaklara, dördüncü, beşinci, altıncı klaslara, sanêrım, ani onnara deyni bu diktant olacek biraz zor. Onnar büüsünnär, öbür yıllara onnar da var nasıl olacek katılsınnar. Hem dä teklif ederiz hepsi bizim studentleri, kim üürener Komrat devlet universitetindä, kim üürener bizim kolledjlerdä, uçilişçedä kim üürener. Hepsi bizim studentlär katılsınnar. Bizdä, çünkü geçecek bizim diktant onlayn, bizdä var üürenicilär Kişinövda, var üürenicilär başka kasabalarda, onnar da katılsınnar. Biz, sanêrım, ani bu çok, çok ii olacek. Biz çok sevinecez. Herkez denesin kendi kuvedini. Evet, bizdä büük insannar, bizdä büük insannardan neçin yıl-yıldan katılêr pak üüredicilär. İsteerim danışmaa hepsi yaşayannara, hepsi büük insannar bizdä katılsınnar, korkmasınnar, denesinnär kendi bilgilerini. Sanêrım, ani bu onnara deyni olacek bir ii vakıt geçirmäk. Bän dä büük sevinmeliklän isteerim söleyim, ani bizim korrespondentlär, GRT kanalın korrespondentleri katıldılar bu yıllarda da hep bir aldılar üüsek erleri. Bän sevinerim buna. Vardı, dooru. Gözäl bir iş, çünkü insan, herkez dener kendi kuvedini da, haliz bölä başarılı olêr. Teklif ederiz bu yıl da, bu yıl da gelsinnär, katılsınnar, yaklaşamasaydılar bizim ţentrlara, var nasıl burada, GRT-da diktant yarım saat gidecek, sanêrım, ani yarım saat var nasıl olacek bulsunnar. Sora biz hazırlayacez poçtaları, e-mail da var nasıl olacek yollasınnar o poçtaları da, biz dä bakannıkta hepsicini onnarı toplayacez. Açan gelecek komissiya, komissiyaylan barabar işleyecez, tekrar edecez onnarı. Gözäl neetlär, gözäl plannar. İsteerim söleyim, ani gözäl bu yıl, bu ay. Şükür, ani o kadar plan koydunuz da, sanêrım ki, inanêrım, ani onnar hepsi açıklanaceklar. İsteerim söleyim, ani bän kendim dä Dionis agaylan küçükkän tanıştıydım. Sora da çalıştık bir binada, universitettä. İsteerim sorayım sizi, nasıl sizä deyni bu adam, ne soy bakışınız sizin, ne soy sizin düşünmekleriniz, ne isteersiniz siz halizdän onun için söläyäsiniz? İçinizdän ne geçiriler? Dionis Nikolaeviçlän bän tanışmadım, bilmedim bu adamı bu yaşamakta. Dionis Nikolaeviçi bän bilerim okuldan, açan gidärdim Kongaz teoretik liţeyinä, büünkü gündä o taşıyêr Todur Zanetin adını. Açan gidärdim o liţeyä, biz, ne tuttum, çok ii tuttum aklımda, biz barabar üürediciylän, bizim üürencilärlän barabar okuyardık Uzun kervanı. Bu bir büük, sanêrım, bir büük, pek bir anılmış bir roman. Roman, o kaldı benim aklımda. Büünkü gündä isteerim danışmaa bizim hepsi üürencilerä, paalı uşaklar. Katılın bu ayın içindä hepsi bizim programalara, angısınnar geçerlär gagauz dilindä. Diil bu ayda salt, herbir gün, herbir ay, herbir yıl lafedin gagauz dilimizdä. Sevin ana dilimizi, sevin ana tarafımızı. Katılın herbir meropriyatiya, angısını geçirer Gagauz Yeri Genel Müdürlüü. Sanêrım, ani biz barabar işleyärkän, barabar lafedärkän, barabar konuşarkän bizim ana dilimizdä yapacez ölä, ani o ilerleyecek, unudulmayacek, çünkü yok nasıl büünkü gündä insan olsun ana dilsiz. Ölä yok nasıl olsun. Bizim dä var ana dilimiz, biz dä lääzım onda lafedelim, lääzım onda konuşalım. Diil pak evdä analarlan, bobalarlan, ama her erdä. İştä dä, okullarda da, uşak başçalarında da, gidecez başka kasabalara, utanmayalım, lafedelim ana dilimizdä, çünkü ana dilimiz o bizim bir en büük bizim zenginniimiz. Gerçektän gözäl, dooru sölediniz. Saa olasınız, Anna Markovna. Saa olasınız, ani geldiniz bu sabaa vakıdında bizimnän birliktä başladınız. Gününüz dä gözäl geçirilsin. Saa olun. Saa olasınız. Biz dä programamızı ilerlederiz. Saa olun, siz dä kalın saalıcaklan.